kaedah ureuëng awai. Neupeugah lé Teungku Chik di Tiro jameun. Watée gobnyan mantong na di ateueh bumoe Allah, mantong teungoh neulawan peunjajah Beulanda. Teurakhir gobnyan neuneuk woe bak Allah, sebelum syahid, bak beungoh gobnyan diracun lé Beulanda laknat watée nyan, yang bersekutu dengan para pengkhianat yang ingin menghancurkan kedaulatan perjuangan para mujahidin fi sabilillah yang ka lheueh neubina, neupeukong lé para ulama-ulama awai beserta indatu tanyoe ureuëng Aceh. Peue neupeugah lé Teungku Chik di Tiro, walaupun gobnyan teungoh mutah darah, tetapi sisa nafah nyang neubri lé Allah mantong sempat neubri naseuhat kepada bansa Aceh supaya bék dijajah geutanyoe oleh keuadaan. Beulanda ka lheueh geupeugah talu, musoh Allah akan fana, tetapi iblis, nafsu, dunia yang bersifat duniawi, manusia yang tak sayang kepada ukhrawi, mereka akan selalu ada dan setia dengan kejahatan di mana saja berada. Untuk talawan nyoe, teuma hana soe peuingat. Ibeudôh awak-awak lawét nyoe yang bersekutu pemikiran dengan kejahatan, cuman mereka tidak paham yang bahwa mereka sudah terjebak dengan pola pikir yang salah. Meunyoe bahasa uroe nyoe awak liberal lah. Ureuëng nyang sok-sok modern lah, macam-macam. Haba Teungku Chik di Tiro, gadôh lagée imé lé angén, lagée dipeuhanyot lé ie raya. Peue geupeugah lé gobnyan baroe jih? Hai bansa Aceh, bansa meutuwah, lôn peugah bak gata, hai bansa mulia, meunyoe patah lue meulasa taikat meutuwah deungon awi lilin, ata nyang kana hai meutuwah beugét ka papah, meuleupah susah kheueh bak kamita laén. Hebat that bahasa nyoe. Cukup gét wasiat. Meunyoe patah lue meulasa, ikat ngon awi lilin. Ata nyang kana beugét tapapah, susah keu meutuwah, meunyoe gadôh bak kamita laén. Kabeh gadôh, kabeh patah, kabeh reubah, tanyoe uroe nyoe reuncana taneuk peugét ata barô, pangkai ka hana lé. Pakon hana pangkai? Kheun ureuëng tuha jameun, aneuëk umpah umpéh kah, nyang laén gohlom na nyang kana ka kapa abéh. Aneuëk rabu tu kah, peugah haba sigunca tabu, harta indatu ka rumpok peugala. Nyoe geutanyoe nyang tinggai lawét nyoe, teumasok lôn, awak seutôt tanoh musara nyang hana surat, peugét surat peubloe. Nyang keudub nan pangkai deh. Dah seutôt-seutôt lampôh tinggai keudroe teuh. Dawa geutanyoe uroe nyoe bak lampôh hana ceuek. Na teusapu atan tajak karat ata nyan beumeunang geutanyoe. Ini kejahatan yang luar biasa.